Ye ampun tendeng-endeng saq sedaq Islam niki araq empat. Pertame, nenaon laguq ndeq mele gaweq batal Islam. Begawean ndeq taon duduk perkara pegawean niki batal Islam. Bodoh tidak mau berguru batal Islam. Mencaci maki orang berbuat kebajikan, sedang kebajikan itu disuruh mencari oleh Allah lewat Rasulnya, maka binasalah Islam seseorang itu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا أنا، لا إله إلا أنت، لا إله إلا هو. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: موتوا قبل أن تموتوا، ومن أراد أن ينظر إلى الميت فلينظر إلى أبي بكر. صدق الله رسول الله الكريم. Saq dewek hormati dane-dane pengelingsir, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, saq dewek hormati dane kepala desa, mudah-mudahan hadir, serta kepala wilayah. Saq dewek hormati dane-dane al-ustad, ustazah, cendek atur niniq mamiq sanak bije. Mudah-mudahan keice side-side Allah Taala kecunduk tiang pelungguh mangkin taoq takaq niki keice gamaq berkah Deside Allah Subhanahu wa Taala. Keice gamaq rahmah, keice gamaq kerahayuan-kerahayuan lan kebecikan-kebecikan leq ragem pelungguh sami pun tiang pribadi dah. Tembe atur teniniq mamiq sanak bije. Mari tiang dawegang pelungguh sami matur puji syukur maring side Allah Subhanahu wa Taala. Karena dengan taufik, dengan rahmat, dengan kehendak daripada Allah Subhanahu wa Taala, tiang pelungguh sami keice betempuh bedait dalam ajakan silaturahmi leq dalam majelis zikir saq mangkin niki. Al insya Allah, dengan keikhlasan tiang pelungguh sami niki, dengan kesabaran, dengan ketauhidan, dengan iman serta ikhlas leq dalam batin maupun raga pikiran selapuq saq leq dalam raga tiang pelungguh sami niki, mudah-mudahan Allah Taala reda selapuq sesuai maraq doa tarekat niki, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Keredaan Deside Allah Taala saq muq tetuju, nenten araq lain niniq mamiq sanak bije saq muq tetuju selainan siq daripada Allah Subhanahu wa Taala. Adin ndeq naraq ileq dalam akal pikir, ndeq naraq ileq dalam unikane maupun ileq dalam batin serta perasaan tiang pelungguh sami, hanya kepada Allah lah tempat tiang pelungguh sami bersimpuh Karena ndeq naraq lain saq wajib taoq taq bersimpuh, taoq akhir daripada perjalanan tiang pelungguh sami niki adalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kali, niniq mamiq sanak bije, mari kita haturkan selawat dan salam kepada junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara nenten araq lain, niniq mamiq sanak bije, kuat-kuat gamaq iring saq teparan aran bacaq selawat niki. Saran selawat niki, niniq mamiq sanak bije, penyambung, penyupuq antare tiang pelungguh sami sesama agama Islam, penyupuq antare Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eling-eling, selawat niki adalah penyupuq daripada diri Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Muhammad utusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Ya ampun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kanggo menurut Imam Syafi'i, kena Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lamun manik Deside Rasulullah, cukup napi jari selawat ni Rasulullah si sahabat. Terus Rasul berjawab cuma, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Laguq araq sekeq niki ya teparan aran selawat Muhammad. Ndeq neduaq niki dah. Ampure. Ade saq paham tentang selawat. Selawat niki Allahumma salli ala Muhammad, itu selawat Nabi dah. Namun wa ala ali Sayyidina, wa ala ali Muhammad atau wa ala ali Sayyidina Muhammad, selawat keluarga Nabi dah. Lamun ndeq paham. Ya ampun, selawat niki tatkala dibaca, tatkala tahiyat awal, kalau orang mutawatir hukumnya mengatakan tidak sah. Kalau sekedar-kedar hukum memikanan, makruh nisi endah. Menu hukum endah. Ade paham tentang selawat. Apa makna nampun sampai sekeq selawat ni leq deriki? Nah, itu masalahnya. Ade ndeq tebekeq selawat keluarga tatkala tahiyat awal. Nah, niki niniq mamiq sanak bije. Karena itu, kita disuruh selalu berselawat. Napi pun jenis saran selawat, enggan paling tinggi selawat, an selawat Jibril, an selawat napi pun, selawat Nariyah, selawat seluruh selawat, induknya adalah Allahumma salli ala Muhammad. Induk selawat niki dah. Memang perlu tiang pelungguh sami, niniq mamiq sanak bije saq tiang muliang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dianjurkan membaca selawat yang lain, selawat Jibril, selawat Hidiriyah, selawat Nahdlatain, lamun care timuq dah. Semua selawat, silakan kembalinya kepada Rasul, karena tiang pelungguh sami niki harus bertawasul lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun taq ndeq bertawasul, jaq ndeq tiniq nyampe kepada Allah. Yang pun kuat-kuat berselawat. Karena junjungan te niki saq aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nenten naraq kancen pade. Manusia paling mulia ni leq dunia sampai leq akhirat. Manusia paling mulia ni leq sisin manusia sampai sisin malaikat pun sisin para nabi dan sisi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu ye Kanjeng Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia ampun tetu-tetu dendeq tepelit tetep tiang matur leq pelungguh sami, leq mbe-mbe tiang. Dendeq pelit laluq kembeq beselawat. Ni papan sembahyang doang, ampun beselawat. Nu pun, Masya Allah. Sembahyang pelai-lai, ndeq khusuk kadang-kadang. Laguq sai tetep khusuk selamanya ndaq. Laguq teberajah kembeq. Napi lagi atau kit sekediq dimin selesai sembahyang, mun ndeq neman bace, ndeq man wirid, wan saq nyelingkah. Napi manik Deside Rasulullah, "Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun." Barang siapa selesai solatnya tidak berwirid, no godek nyelingkang isiq. Godek ngerajang isiq endah. Nah, yang put perlu wirid selesai solat. Ane Rasulullah kena menu. Yang pun dengan toaq-toaq laeq tesap bebase, lamun mili serminang, lamun mili seriuang, setan atau iblis baris angkah bejumat. Lamun ie paling muriq dateng, ie paling julun lalu basen. Nah, ie wah ruen iblis setan senu basen. Dengan-dengan toaq laeq niki. Muq mangkin dalam acara tauziah saq mangkin niki adalah mengenang almarhumah Papuq Buhari atau Niniq Buhari niki malam ketujuh. Karena tiang pelungguh sami niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Datang daripada Allah akan kembali pula kepada Allah. Ndeq tuah ngendeng tiang pelungguh sami dateng laguq keice teciptaq Deside-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari pertama kali diciptakan tiang pelungguh sami, niniq mamiq sanak bije, waktu salom midang ayahanda kita atau orang tua kita laki sudah ada di dalam sulbi beliau. Sudah ada niki dah. Napi pasengan tiang pelungguh sami waktu ileq alam mustawa, waktu salom midang niniq mamiq sanak bije ayahanda tiang pelungguh sami niki nenten araq lain teparan aran Nur Cahya. Ni asal kejadian tejuluq ampet dateng kematian, tenggih. Mudah-mudahan saq paham. Nah, ie pasengan tiang pelungguh sami tatkala di alam mustawa niki nenten araq lain aran alam Nur Cahya. Nah, suat ileq dalam Nur Cahya niki keicen balek muq bejangkep saq teparan aran ayahanda kita dengan ibunda kita, baru di sana bertemu namanya, masuklah seorang itu ke alam Rabbi, penciptaan Allah di alam kandungan atau alam rahim, yaitu alam rahim niki, rahim ini Allah yang rahim itu, Allah yang bernama Rahim yang menciptakan tiang pelungguh sami di dalam kandungan niki. Nah niki. Napi pasengan tiang pelungguh sami tatkala di dalam alam rahim niki nenten araq lain ie saq teparan aran Nur Muhammad. Nah niki niniq mamiq sanak bije asal kejadian niki. Nah, saq ileq dalam alam Rabbi niki sangatlah sedikit di sana tiang pelungguh sami berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala tiang pelungguh sami ini ditiupkan ruh di dalam kandungan di alam Rabbi itu. Wa nafakhtu fihi mir ruh, ketika Allah meniupkan ruh, bukan diciptakan. Ampure. Kalau ruh itu ditiupkan, bukan diciptakan. Laguq lamun tebait dalil lengan Sirrul Asrar, kitab Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ya diciptakan. Laguq Al-Quran ditiupkan ni. Nah niki. Mbe at pati, kedua nat pati laguq mbe saq sahih ileq dalam diri. Ye tekadu. Adit saq ndeq saling celaq. Nah niki. Allah meniupkan tatkala 3 bulan di dalam rahim ibu, tiang pelungguh sami ditiupkan roh oleh Allah. Lalu kita bisa bergerak di dalam kandungan itu, di alam rahim yang disebut Nur Muhammad. Mana yang dikatakan Nur Muhammad? Asal usul kejadian tiang pelungguh sami niki nenten araq lain, itu yang disebut wani, wadi, mazi, mani, maq ningkem. Nah niki. Jadi perlu wikan kejarian tiang pelungguh sami niki. Secara pendek, muq kari semendaq niki tao tagaweq saq aran puase, lueq dengan saq mengatakan, "Sudah saya puasa dulu di dalam kandungan ibu saya 9 bulan 10 hari." Lekaq. Nu jamaq-jamaq tang atur pelungguh sami. Napi jari makanan tili dalam kandungan niki nenten araq lain adalah saq teparan aran mani nikmat. Berarti kan ndeq puase jarin, sila. Laguq lueq berpendapat saq teparan aran pengkajian hak-hak-hak unin teparan, tapi gagal paham. Nah, nikilah Yang mengatakan di bulan puase, wah kepuase leq dalem kandungan, kelaiq 9 bulan 10 jelo puase. Amun adeng-adeng kene lekak, jaq lekak entaq isi endah. Lamun keras jaq lekak lah. Kasar taq berarti ajaq kene. Nah niki, ade saq ndeq bakat kesimpul isiq manuk, lamun inen kance anak, anak inen jaq kok, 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 okok unin. Noh, siq abot tegaweq saq aran puase noh, ampoq okok, okok, okok unin inaq. Amaq jaq ndeq bani muni. Terus napi isin anak manuk niki, cik, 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 ni. Mbe mokok, mbe melicik jarine. Siq abot saq aran gaweq pesuruq Allah Taala. Niki. Ampure niki. Ade saq paham? Ade saq ndeq keliru pemahaman tiang pelungguh sami tentang Islam niki dah. Nah, setelah niki niniq mamiq sanak bije saq tiang muliang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sugul tiang pelungguh sami leq dalem kandungan niki ke alam kudsi. Ndeq te leq dunie sebenarnya secara hakikatnya, secara syarak kita di alam, di ardi ini, di dunia ini, di muka bumi ini, bukan di dunia, di bumi ini. Laguq lueqan telahir ojok dunie, bahase dunie no jaq napsu kenen sebenarnya dah. Nah, niki yang disebut alam kudsi, alam yang sangat suci, sangat fitrah. Iya, ampoq manusie dalam keadaan apa ponan kembe inaq amaq, lamun manusie saq lahir no jaq dalam keadaan fitrah. Anjari anak sai, anak sai jage, laguq manusie saq lahir no dalam keadaan fitrah. Inaq amaq saq ndeq pacu kan meno. Sila. Nah, ini kejadian tiang pelungguh sami. Waktu lahir ke alam kudsi niki, pertama kali datang namanya saudara tujuh niki dah. Sampun laeq arwah bebase, lamun ndeq wikanan semeton mituq, apa ndeq paham tentang semeton saq pituq base. Masya Allah. Laguq lueq ngeremon waktu niki. Araq lime semeton. Araq telu semeton. Araq siwaq isin. Ye tearanin semeton gaib. Lahir ke muka bumi niki atau ke alam Rabbi, ke alam kudsi niki bersama dengan saudara tujuh. Ye ampun tearanin para malaikat yang keluar ikut bersama tiang pelungguh sami. Itulah yang disebut wa malaikatu wan nurul insan. Dan Kujadikan malaikat itu, katanya Allah, sebagai cahayanya manusia, sebagai pelindung tiang pelungguh sami niki saq aran malaikat niki. Sengaq enggaq-enggaq nggaweq siq malaikat, an sujud mu sujud doang. An ndeq naq nganjeng mu nganjeng doang saq aran malaikat, ndeq tao salenan, salenan tugas sisan no dah. Anden malaikat Rakib Atid selalu mencatat kebaikan dan keburukan. Cuma niki pegawean si malaikat karena satu-satunya, ndeq naraq lainan. Nah, niki kejadian tiang pelungguh sami niki. Mana yang dikatakan kita lahir ke muka bumi? Inilah kita bernama Adam Muhammad. No niki. Terus tepiaqang aran siq dengan toaq saq teparan aran, sai jage maraq tiang teparan aran Syarif Hidayatullah. Adeq ndeq keliru aran niki dah. Tiang Syarif Hidayatullah. Saq tesebut dalam perjalanan kelian laeq aran Ogang S. Yang pun terkenal leq wilayah Lauq niki aran Papuq Ogang. Nah niki. Lamun leq bagian niki leq Papuq Oging ngene. Nah, perjalanan waktu-waktu niki, masya Allah, luar biasa tiang tempuh. Nauzubillah min zalik. Alhamdulillah, itu tiang pelungguh sami niki lahir ke alam kudsi ini bernama Adam Muhammad. Napi Adam niki? Rupa. Muhammad ini adalah bentuk. Nah, itu yang kita ikuti lewat jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Napi manik Deside Allah Taala dalam hadis kudusi? Khalaqtu Muhammad min suratir Rahman. Aku jariang Muhammad itu sebagai kekasihku isiq. Mbe kekasih saq teparan aran Muhammad iliq dalam diriq tiang pelungguh. Ini dalam tiang diriq pelungguh yang kita ikuti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq tao bakti ujuk Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe kekasih pelungguh sami, tiang pelungguh sami, niniq mamiq sanak bije. Niki kekasih Allah, laguq tiang pelungguh sami saq ingkari niki. Karena apa? Tidak mengetahui. Nah, niki dasar tidak mengetahui niki. Ie ampoq tebenciq dengan saq ndeq naon. Ande muah wikanang sim cinta dah. Nah, niki ye kenen saq aran Muhammad. Terus Adam niki adalah, "Aku jadikan Adam itu seperti rupaku," katanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis kudusi niki. No. "Aku jadikan diri Adam itu seperti rupaku." Khalaqa Adam min surati. Aku jadikan Adam seperti rupaku. Mana Adam itu? Adalah wadah ini. Adam itu terdiri dari tiga huruf. Niniq mamiq sanak bije, mbe kenen alif niki adalah wujud zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dal niki adalah derajat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan mim niki adalah bentuk yang dinamakan kekasih Allah, yaitu Muhammad. Ie ampoq teparan aran Adam. Saq araq iliq surge laeq turun menurun sampai mangkin. Adeq paham tentang ngaji tasawuf, ndeq saq repot laloq. Adeq saq arungkah wade batur. Ini namanya takwil, bukan tafsir. Nggih? Adeq wikanang, ini takwil tentang Adam, takwil tentang Muhammad. Hanya orang-orang yang berilmulah, yang berilmu tinggilah yang akan mengetahui tentang itu dah. Lamun nafsir berbeda sesuai keadaan Al-Quran hadis niki, ye aran tetafsir Al-Quran. Misal, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Niki nap tafsir, ditafsir. Laguq lamun tetakwil, mbe ye aran Deside Allah Taala nu, kance mbe aku ini? Unin. Dengan nama Allah, kance aran neneq nu mbe ye? Unin. Lamun tetakwilang, lamun ndeq paham, ie saq keliru. Paran dengan ajaq, paran ngaji seset laun. Ndeq meman paham tentang tafsir dengan takwil. Nah, niki. Maraq te saq baruq, "Khalaqa Adam ka suratihi." Aku jadikan Adam seperti rupaku, isin. Wajib kita takwil. Mana rupa itu sekarang? Maraq atur sawi, rupa ini terdiri dari rupa tiang pelungguh sami niki yang terdiri dari batang tubuh ini, itulah rupa. Lamun te ndeq taon ruen tiniq taq kenal kire-kire niniq mamiq sanak bije. Lamun te ndeq wah bekace kire-kire kenal engke pelungguh. Menopun lamun te mele bedait Deside Allah Taala, likoq bersama Allah, bertemu sama Allah, lamun taq ndeq wah ketaon nyebut berembe entan taq bedait silaq. Berembe entan dengan bedait, liqa Allah lil haqqi haq, dengan saq bedait bareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki nenten araq lain dengan saq ahli dalam kebenaran. Nah, niki dengan saq bedait bareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, setiap saat niniq mamiq sanak bije sang tiang muliaang, temuliaang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq tetu-tetu maraq ilaihi raji'un niki kembali ke dalam, kepada Allah. Kembali awabin. Kita kembali kepada Allah dalam keadaan apapun sila. Laguq ndeq, tiang pelungguh sami kebanyakan tobat sambel silaq. Mbe kenen tobat sambel, kepanas malik tecolet. Engkah kegaweq malik tegaweq lemaq. Ie aran tobat sambel. Ndeqman tetu-tetu awabin, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ilaihi raji'un niki, ilaihi raji'un niki sukah. Coba silaq, lueq antu leq ujung kubur. Anden pelungguh sami tekena almarhum atau almarhumah mele mangkin? Sai mele tunas? Ndeq bani dah. Ndeq bani. Masya Allah. Napi jaq kenen almarhum julu atau almarhumah? Ampoq taq ndeq bani. Artina almarhum atau almarhumah niki nenten araq lain adalah orang yang dirahmati Allah. Mun ndeq mele, sila. Ye kena nenu sengaq saq ndeq naraq uninaq tebacaq laeq siq para ulama, niniq mamiq sanak bije, ye ampun tebacaq kena almarhum atau almarhumah. Nah, niki kena. Mudah-mudahan seleq mangkin tican siq Allah Taala jari dengan saq terahmat siq Allah. Nah, kula mule taq takut jari almarhum nggih. Almarhumah. Sampunan takut orang yang dirahmati Allah itu. Itu yang disebut ilaihi, datang dari Allah akan kembali kepada Allah pula. Sengaq maraq atur saq berembe, maraq atur saq oneq. Tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasya'u bighairi hisab. Dimin tuah irup niki wajib naq nuju kepada kematian. Dimin tuah mati wajib taq menuju kepada kehidupan yang kekal abadi, sehingga habislah hitungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ndaraq hisab lamun nah dateng tu dah. Nah, leq bawon dunie niki, niniq mamiq sanak bije, lueqan entan tesalaq, lueqan entan telupaq. Timaq mangkin maraq tiang nike pidato juk pelungguh mampu kalupaq salaq juk neneq masih niki. Berembe entan taq inget tetep dalam hal maraq niki, pandang. Lihat batin ini bergetar ndak berbunyi Allah. Dengarkan napas yang berbunyi hu Allah untuk berzikir kepada Allah itu. Baik secara zikir zahar, la ilaha illallah, zikir batin Allah, zikir napas hu Allah, niki harus mempunyai tahapan-tahapan leq tiang pelungguh sami, niniq mamiq sanak bije. Adeq ndeq keliru. Sengaq bareh lamun wah berat tembuk, Masya Allah. Berat tembuk. Sesak napas. Masya Allah. Anu berat. Napi sin berat? Ndeq tendang unin sugul tame. Kesakit angen. Sengaq saq ndeq kadu zikir ojok Allah Taala ate enten, ya ampun sakit angen. Sengaq ndeq pikiran tenu berzikir kepada Allah, akhir ngeramen, menghayal tipaq. Sila. Padahal, nggih, niniq mamiq sanak bije, tiang pelungguh sami diciptakan oleh Allah itu sangat mulia. Napi mulian selain si manusia, nenten araq lain makhluk Allah. Manusia itu adalah paling mulia di sisi Allah. Nah, niki, ya, mun tilik dunie niki, banyak-banyaklah aksiru bizikril maut, banyak-banyaklah ingat akan mati. Berembe entan tenget adeq saq tetep enget mati niki, tiang pelungguh sami niki, la tataharraku zarratun illa biiznillah. Tidak ada suatu gerak pun kecuali karena izinnya Allah. Berarti kita dalam keadaan mati jua. Kita menyebut la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Itu orang juga mengingat akan dirinya mati. Niniq mamiq sanak bije. Ndeq naraq daya upaya kecuali hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki Ya ampun, bila perlu niniq mamiq adeq berajah mati sendeq teman mati, mutu qabla an tamaut. Mu berembe entan mati sendeq teman mati. Tidak ada jalan lain adalah mencari diri di dalam diri tiang pelungguh sami niki, baik melalui pekihnya, laguq lamun taq ndeq bertasawuf, jaq ndeq tiniq dait. Sengaq lamun syariat doang taoq tatukul, pasti hukum-hukum agama doang, hukum sah batal halal haram niki, ye saq mu tegaweq. Lamun tasawuf niki, pasti manusia nu mulai dia bertarekat melalui latifah atau lataif unin kanggo. Ye saq isiq atin zikir kena Allah, Allah doang. Ye ampun jari qulbul mukminin baitullah. Hati orang mukmin itu adalah rumahnya Allah. Ya ampun, saq miskin-miskin maraq tiang niki kuatan tejarin haji. Kemben kena menu, wahijul fuqara wal masakina wabnas sabil. Innamal ba'dal jum'ati sayyidul ayam, sesungguhnya Jumat itu adalah penghulu daripada segala hari. Wahijul fuqara wal masakin, ye haji dengan fakir, berarti kuatan tiang pelungguh sami saq miskin-miskin niki haji jari nenggi. Nah niki. Laguq mudah-mudahan teredaq siq Allah Taala lalu saksian untuk ke Baitullah yang asli, peninggalan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki ada satu tetu kaji saq dua perkara setelah telahir leq bawon dunia niki. Mana yang dikatakan Muhammad Adam itu, Adam Muhammad itu, itu yang disebut api, angin, aiq, tanaq. Ya, kejarian tiang pelungguh sami niki lahir ke muka bumi bernama Adam Muhammad. Mana yang dikatakan Adam Muhammad itu adalah api, angin, air, tanah. Coba eling-eling. Tiang pelungguh sami dijadikan daripada nur cahaya turun ke alam rahim, namanya Nur Muhammad, turun ke muka bumi, namanya Adam Muhammad. Dari nur cahaya terus ke alam rabi, wadi mazi mani mani ingkem, turun ke muka bumi, jadi Adam Muhammad, api, angin, air, tanah. Ada saq ndeq sekeq lin tuleq leq tanaq nu doang. Lamun tuleq ojok tanaq, napi manik Deside Allah Taala dalam Al-Quran, "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyazuqul azab." Katakan, setiap kali kulit isimu akan terkelupas habis, baddalnahum, ya genti sisa baru, liyazuqul azab, adeqm tao idap neraka. Nuh, lamun nah lebur bangke oros te leq alam kubur. Pak neneq lawan, manik neneq enu. Ndeq hadis-hadis enu. Ya ampun, ndeq kanggo terpisah api, angin, aiq, tanaq enu leq dalam diri manusia dah. Harus menjadi satu. Begitupun syariat, tarekat, hakikat, makrifahnya. Dendeq sekedar syariat doang tot momot. Terus napi basim, amun kuah daiq kedoaq daiq neneq. Pelungguh wikanan niki sekena kedoaq kedaiq enu jaq. Padahal ndeq nusuq masih kedoaq daiq neneq, lemaq bi neneq reke. Endang-endang manik Deside Allah Taala dalam Al-Quran, "Hasabu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng diriq juluq leq bawon dunie ni, ampun terekeng siq neneq. Lamun tuah taun diriq te ndeq gawe, pacuan tan tebegawean. Lamun tuah taun diriq te ndeq sembahyang, telat sembahyang, pacuan tegawe. Nah niki. Itu pising ke tiang bekelampan adeq saq ndeq kadu sorban, ndeq kendeq kadu jas, ndeq kendeq sebut siq dengan jari ustad. Nah, adeq sebut jari tau jogang. Saq laeq-laeq, karena saya bisa menyentuh orang-orang yang tidak sholat. Itu visi saya. Laguq tiang selalu jadi orang salah, ndak apa-apa. Setiap orang berilmu pasti dicaci maki. Sudah wajib itu hukumnya. Sabar ndak, ikhlas ndak. Insya Allah ndeq mele tesentuh siq dose. Apalagi engke sentuh. Nah, mbe kene tesentuh, sim caci maki, sim sumpaq senaq. Aliran sesat, ndeq neman wikan, wan saq sesetang dengah. Silaq. Adeq saq paham laguq niki tentang kejarian te niki. Nah, niki ada satu tutup berajah mati. Sendeq teman mati. Mutu qabla an tamaut niki hadis. Lamun tuah berajah mati sendeq teman mati, insya Allah kita akan paham tentang diri kita. Pasti orang itu mencari ilmu hakikat, yaitu hakikat tauhid. Kebenaran Allah yang sebetul-betulnya adalah Esa dalam segala hal, tunggal dalam segala hal, ahad dalam segala apapun. Karena Deside Allah Taala bila makan wala zaman, ndeq bedoe takaq, ndeq bedoe waktu. Engkan sekena Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas arsy, harus ditakwil. Itu al-ayah itu. Engkah sebare to atas ton bontek-entek neneq unin te. Harus ditakwil itu. Segerah naq beli anaras si tukang piaq ndah. Ndeq maraq tiang pelungguh sami saq piaq gedeng atau piaq, lamun ndeq belian bali mauq berembe entan taq tame, lamun Allah jaq ndeq bau sin terekeng tah. Nah, niki harus ditakwil. Harus paham tentang betul-betul pemahaman tiang pelungguh sami niki mati sendeq teman mati. Bila perlu kubur irup-irup maraq Sunan Kalijaga lo kembe tah. Adeq paham tentang kubur itu. Karena kubur itu wal kibru sundukil amali, karena kubur itu adalah kotak amal. Mbe kotak amal salah si tiang pelungguh sami niki kotak amal. Laguq sampunan ileq masjid laun pelapaq kotak amal. Bergerak aja udah ni kanggo bergerak dalam keadaan sholat jua itu. Jumat ini kan dua khutbah itu. Pertama, kedua, pengganti dua rakaat sholat zuhur dah. Yang pun ndeq kanggo ingetang batur nikem sembahyang. Laguq lueq anu angkah baca khutbah ampun dateng. Yang pun keparan tiang napunin teparan masbuk. Aing jaq patu laluq ni paran diriq laguq wangkan dengan khutbah ampun boyaq taoq naq sembahyang. Masbuk aran enu lamun secara hukum tasawuf silaq. Masya Allah. Berarti ndeq paham tentang ilmu. Ye ampun tendeng-endeng saq sesdaq Islam niki araq empat. Pertama, nenaon laguq ndeq mele gaweq batal Islam. Begawean niki, begawean. Begawean ndeq taon duduk perkara pegawean niki batal Islam. Bodoh tidak mau berguru, batal Islam. Mencaci maki orang berbuat kebajikan, sedang kebajikan itu disuruh mencari oleh Allah lewat Rasulnya, maka binasalah Islam seseorang itu. Aneh. Ndeq batal agame, ente jaq Islam tebatal niki. Mbe Islam, selamet tenu ndaraq. Agame Islam jaq ndeq naq batal agame, ente jaq. Laguq keislaman tiang pelungguh sami niki, si empat niki, mbe taon saq uni saq baruq niki, ileq masa ilah kocet kita. Saq paling hebat begawean laguq ndeq taon kenem pegawean. Misal, saq maraq mangkin niki, niniq mamiq sanak bije. Napi pun ate gaweq adeq tao, adeq paham makna, adeq paham tujuan. Makna ente saq berzikir kumpul maraq niki, nenter araq lain adalah memberikan syafaat kepada almarhumah. Napi dalil? "Laqqinu mautakum qaulu la ilaha illallah." Bimbing dengan saq mati nu, baraq dengan saq mati nu, si ucapan la ilaha. Nah, maraq niki. Coba silaq. Hadis ndaraq bid'ah ileq papah tu. Ni hadis sahih. Saq kene menu, bimbing dengan mati nu. Lamun iqra'u Yasin ala mautakum, ye langan rujukan surat Ikhlas, surat Al-Falaq, surat Al-Fatihah itu. Yang pote endengang semeton jari saq ninggal, ade saq tetu-tetu ileq alam kubur niki mau syafaat karena pelungguh sami sedekahkan pahala Fatihahnya. Dari hadis tadi, iqra'u, walaupun daif, walaupun lemah hadis niki, laguq sering tekadu. Iqra'u Yasin ala mautakum, bacakan Yasin untuk orang yang sudah meninggal. Nah niki niniq mamiq sanak bije. Saq mule-mule tetu leq dalem diriq tiang pelungguh sami niki. Laguq maraq saq baruq, lamun mu pahami tentang Muhammad di dalam dirimu, itulah mengikuti sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam tasawufnya, di dalam hakikatnya. Baruq Adam doang siq tiang uraiang mana hurufnya. Kalau mim ha mim dal niki, Muhammad niki juga empat huruf, niniq mamiq sanak bije. Mudah-mudahan paham. Adeq nenten jari kesalahan tiang pelungguh sami. Mana yang empat huruf? Mim awal, tempat dijadikan ruh para wali, nabi dan rasul. Ha adalah dada. Ha adalah tujuh petala langit serta isinya. Mim sani adalah pinggang, tempat dijadikan ruh para mukmin dan para jin. Dal adalah tempat dijadikan tujuh petala bumi serta isinya. Itulah Muhammad yang disebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, ie ampun jari meno dah. Ie ampun jari ummul anbiya, Deside Rasulullah. Nah, itu yang harus kita ikuti, itu yang kita harus pahami makna penakwilan tiang pelungguh sami niki adeq paham, nenten araq kesalahan. Adeq ndeq mauq gamaq sikse kubur. Mudah-mudahan almarhumah Niniq Bahari Nadin Bait telapangang isiq Deside Allah Taala leq alam kubur berkat majelis zikir saq araq leq deriki. Maraq isiq saq baruq adeq tetu bacaan, ikhlas. Laguq ndeq lalo tezikir muluiq kedait, ape sedaq tetu? Ape isiq zikir isiq? Ndeq nuah bae rekeng saq kene la ilaha illallah. Saq isin zikir, ape sedaq zikir, ape isiq zikir isiq? Masya Allah. Mudah-mudahan saq ndaraq maraq nike leq deriki nggih. Anu sering terjadi maraq nike, niniq mamiq sanak bije. Mudah-mudahan di sinilah ikhlas kita, redonya kita menuju kepada siapa yang meninggal itu. Nah niki niniq mamiq sanak bije. Mudah-mudahan tepahami tentang Muhammad yang ada di dalam diri yang kita ikuti, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq lamun tuah eleq dunie niki wajib saq dait aran kematian. Nah, suatu saq mati, tepiaqang tekurung batang. Napi siq tepiaqang kurung batang? Tereng. Simbolis orang-orang tua dulu kita tereng adin terang. Napi kene adin terang? Adin terang pelembah juluq empat menu. Adin embe siq taq telembah niki, jasad niki, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Ie siq lembah, ndeq ne sekeq, ndeq niniq kekasaq. Due doang siq malem, ndeq tekasaq. Adin empat pelembah. Kurung batang niki, ie aran syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah niki. Terus kembeq nampun piaq kurung batang, kadang-kadang kebalik sekeq ndeq tao ndeq kebalik. Kembeq neno, ie aran niat. Dimen koloq eleq dalem kubur, misal dinding ngandung kadu, adin tebalik bae sekeq. Apapun juaq eleq dalem kurung batang niki, tebalik doang sekeq, ngalaq sekeq. Ie kenen an-niat qasdus syai' muqtarinan bifi'lihi. Niat itu barang yang disengajakan, yang disertakan dengan perbuatan. Lamun temasih eaq jaq, ndeqman aran niat. Eaq kelalo juk masjid eaq sembahyang, eaq base, ndeqman kene aku sembahyang. Nggih. Eaq kelalo betalet, ndeqman telalo. Adeq tao bedang azam dait niat. Nah niki, ie ruen ampun tebalik, entan ajah tisiq dengan toaq laeq, masya Allah. Laguq ndeq paham, entan isiq nadeang. Terus kurung batang niki selalu telu ie jari tali. Napi kenen saq telu niki? Usul, fikih, tasawuf. Nah niki. Dunah jari kurung batang saq aran usul, fikih, tasawuf niki sin tetali, adin taun asal muasal kejadian tiang pelungguh sami, maraq atur saoneq ilin awal sampai leq dunia terus saq terjadi kematian, kita mengulangi kejadian yang diajarkan lewat itu oleh para ulama-ulama, waliullah-waliullah saq araq leq Lombok niki saq julu. Nah, niki. Terus demi muah jari kurung batang, muq nap tepandiq. Tepandiq mayit niki terus ento tebokos. Napi sin tebokos? Dalam segi syariatnya adalah kain putih, namun dalam hakikatnya ite bokos kadu cahya Nur Muhammad. Silaq. Ie mput bepakean, besandal, ta bekecopong, leq sendeq teman mati. Coba kadu niki. Ndeq saq mayit doang ngadu. Araq kire-kire saq sampun kadu pakean, kene aku kadu cahya Nur Muhammad? Ndeq naraq. Kadu kelambi kering bae. Maraq niki kan menu. Itu yang disebut makna daripada menakwil daripada pakaian ini, yaitu kita pakai kadu cahya Nur Muhammad. Laguq anu sekat. Nani tenget lemaq malik kadang-kadang. Nah, niki pakaian tiang pelungguh sami niki yang disimbolkan dengan kain kapan. Nah, kembeq namun care tiang pelungguh sami leq Lombok selalu tebicara talin mayit niki telu. Talin kurung batang telu, talin mayit telu. Nah, niki. Mbe kene nilai dalam diri tiang pelungguh sami niki nenten araq lain adalah itu adalah hidup, ruh, nyawa, dan jasad. Ruh itu satu, hidup, ruh, dan jasad. Ie ampoq ntaq araqang saq teparan aran talin mayit. No, ie kene dalam tasawuf ie ampoq takwil lah dah. Besopoq talin mayit saq dait talin kurung batang, ie ampoq ntaq aranin rukun iman. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadri khairihi minallah. Ie ampoq rukun sadu, rukun iman. Laguq pokok saq wah gaweq ndeq taun makne nggih. Aran jaq ndeq tuah guru ah ngesila. Nah, niki rue namun wah dateng tu. Kembeq mayit no selalu mbe tepayung padahal anu ndeqn panas. Kembeq naraq tradisi maraq niki. Payung niki yang disebut ilmu dan amal. Yang kita akan bawa ke hadapan Allah adalah ilmu dan amal yang memayungi tiang pelungguh sami dari dunia, dari sejak jadi mayat sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ilmu amal. Araq mauq kelapis kurung batangan doang keluiq. Goyo naq araq ini panas leq deriki. Laguq kembeq ne payung bae nggih. Araq wah beketuan kire-kire ojok ulama saq maraq niki. Mbe taoq kitab, araq kitab naran Tapel Adam. Ya, kitab niki asli pengadeq-adeq dengan Lombok. Saq teparan aran Syekh Nurullah. Ie adeq laeq niki. Syekh Nurullah niki ie saq begelar Bayanullah. Ie mamiq si pengulu alim. Ie mamiq si Doyan Medaran, ampure. Ie aran pengulu alim mamiq si Doyan Medaran. Napi aran Doyan Medaran kemiliq mesaluiq. Nenu ie kene dah sila. Nemnah luiq kemiliq jae ndeq butaker sila. Itu yang harus kita jihad. Jihadun nafsi. Nah, niki ruen tilik dalam kurung batang doang wagah maina keberatan mayit. Masya Allah. Karena apa? Tidak paham tentang ilmu amal itu. Ada saq paham laguq juluq niki nggih. Nah, niki ie kenen kurung batang muq mayit leq dalam besopoq saq teparan aran kurung batang, talin kurung batang bareng talin mayit. Ie ampun jari rukun iman. Kurung batang, napi siq tekurung? Ndeqten araq lain adalah usul pekih tasawuf. Ie siq tekurung. Ie siq tesiram tiang pelungguh sami niki. Lamun te ndeq paham isiq usul asal musul kejadian, timpang. Telu perkare, pekih, paham. Napi yang paham? Paham sai diriq tiang pelungguh sami niki. Tasawuf sempurna. Ie ampun terjadi saq teparan aran arkanuddin, rukun daripada agama. Mana rukun agama? Adalah iman, Islam, ihsan. Beriman adit nyengke sadu. Kedue, adit saq Islam, adit saq selamet. Ihsan niki adit saq sempurne entat menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki niniq mamiq sanak bije. Perjalanan sampai menuju kubur niki. Ya ampun, tetu-tetu kembeq kan selalu ente payung atau saq baruq, muq sai tegel anak yang soleh. Nah, niki ye kenen tiga yang kita bawa ke hadapan Allah. Laguq madiq sekeq anak soleh yang madiq di leq dunie, saq due muq tejauq. Sedangkan lamun tebele bedait barang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, liqoq kepada Allah, nenten araq lain. "Wa man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salih wa la yusyrik bi ibadatihi rabbih ahada." Kance lamun mele bedait dait aku isiq Deside Allah Ta'ala, lakukan amalan-amalan saq solah. Laguq kendeq bae sekutuang aku tatkala gawe ibadah. Laguq ndeq. Tiang terutama dikena Allahu Akbar lain angen ke. Ini nak terima siq Deside Allah Ta'ala. Jangan harap diterima. Adeq saq ndeq mukah gawe jaq, terserah Allah Ta'ala. Wah, taonan diriq tebejulu entat ndeq hadir karena kurang rukun niki. Mana kurang qauli, fi'li, qalbi. Sim suarang, sim gerang doang, laguq ate ndeq wah dateng itu. Bagaimana mau diterima oleh Allah? Nah, niki yang pun araq istilah diminta gawe sesuatu, tahu maknanya, tahu hukumnya, tahu hukumnya dulu, tahu maknanya, di mana makna itu di dalam diri tiang pelungguh sami niki. Ada satu tutu ilaihi raji'un. Ane niki ye ruen. Baruq tesaq dateng kurung batang doang lamun taq pebeloq. At lanjut niki napi? Lamun tependaq, base kene pendaq kan menu. Ada saq kontekan. Ada saq ndeq belo cerite ente nggih. Niki baruq sampai kurung batang doang niki. Nah, setelah tiang pelungguh sami sampai kepada liang lahat, sampai ke dalam kubur niki, masya Allah, niki taoq saq paling serem ndak. Bisa ndak kita paham nanti di sana? Saq kene, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma kiblatuka." Masya Allah. Niki pertanyaan di dalam kubur. Ndeq maraq saq teparan Imam Sibawaihi jaq. Laeq, ndeq Tuan Guru Sibawaihi niki. Imam Sibawaihi namanya. Tatkala ditanya oleh malaikat Mungkar wa Nakir di dalam kuburnya, "Man rabbuka? Man rabbuka?" Op juluq Mungkar Nakir isiq nah. Kalah-kalah Abu Nawas niki. Op juluq Mungkar Nakir isiq. Oh, kembeq? Dalam saq sebut kene man nu fi'il apa huruf, dengan ndeq tao benahu saran Mungkar Nakir pelungguh sami. Ndeq nahli, cuma beketuan maraq beketuan kubur, mayit saq leq kubur enggaq mun gawe siq aran Mungkar Nakir. Nenten araq lain. Beketuan kene man, man nu fi'il apa huruf, ndeq taon. Lalu nunjuk Deside Allah Taala, "Ya Allah, hambamu namanya Sibawaihi, Imam Sibawaihi." Ndak, dia tanya fi'il apa huruf tatkala keketuan kene man. Oh, tedoang aneh. Mulai ye gawin nie. Akhir tidak ada pertanyaan lagi di dalam kubur. Menupun tiang pelungguh sami, lamun tepaham tentang diri niki, al insya Allah lewat pertanyaan Mungkar wa Nakir. Laguq berembe entan tadi saq tetutuq Allahu Rabbi. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Allah itu adalah Tuhanku. Berembe entan taq kenal Deside Allah Taala, mun taq ndeq kenal diriq te silaq. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbah fasadal jasad. Barang siapa mengenal akan dirinya, pasti dia kenal akan Allah. Setelah tiang pelungguh sami kenal akan Allah, fasadal jasad, sirnalah jasadmu itu. Ini pula yang disebut mutu qabla an tamaut, mati sebelum mati. Lamun telah paham tentang niki, berarti kita kembali kepada fanaul fana, menuju kepada fanaul baqa. Nanti tiang pelungguh sami niki apabila mengenal Allah. Laguq lamun taq ndeq kenal leq dunia, berembe entan taq kenal tu akhirat. Napi manik Deside Allah Taala dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hazihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma, wa adallu sabila." Barang siapa tidak mengenal, tidak menyaksikan, tidak bisa melihat Allah di muka bumi ini, apalagi di akhirat kelak, dia akan lebih buta. Wa adallu sabila, no manusia saq paling sesat jalan di sisi Allah Taala. Subhanallah. Nah niki, yang pun perlu pahami tentang asal muasal kejadian tiang pelungguh sami niki, adeq saq nenten mauq saq aran siksa kubur. Sengaq Mungkar nu anu lengi kene. Kelengian leq dunia siq jauq ujung kubur nini ndeq tekarot jari mungkarat unin dengan Arab. Tekarot isiq gitikan. Masya Allah. Niki barang yang benar. Laguq lueq dengan hakikat paran menun, antau le beketuan malaikat. Ndeq muah dait. Temu muah dait ija, Masya Allah. Nah, di sini betul-betul Allah itu memang harus kita pahami. Karena lewat Allah ini adalah al-maujud, la maujudun ilallah. Tidak ada wujud yang lain kecuali wujudnya Allah. Mana buktinya wujud Allah di dalam diri tiang pelungguh sami niki adalah hidup ini. Kalau sudah paham tentang hayatnya Allah di dalam diri tiang pelungguh sami, ndeq mele sebelum semele-mele entan gaweq diri. Insya Allah ndeq maq buade wasilah. Namun wikanang tentang wujud Allah yang bersifat nafsiah itu adalah hidup ini. Nggih? Nah, iye saq mule kenal julu adeq saq ndeq kalah siq marabbuka bareh leq niki. Nah, niki yang disebut marabbuka, man rabbuka. Lamun ilah hadis engken ndeq engkene mar, man rabbuka, unin leq dalam hadis. Sila. Lamun telah paham tentang wujud Allah, insya Allah lolos pertanyaan pertama. Berembe taq lolos ujung sampai pertanyaan keenam. Nenten araq lain adalah paham julu. Saq aran pekihang julu, tahu hukumnya dulu. Ndeq sok-sok masih. Demi mendeqman paham, wam saq ngelonjak dateng makrifah. Masya Allah. Saq aran makrifah niki ye doang teurayang leq YouTube leq napi. Laguq pedas ndeq leq diriq. Paham dulu itu namanya syariat pekih. Baru kepada tarekat tasawuf untuk menyempurnakan ketauhidan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus yang ketelun adalah hakikat kebenaran yang betul-betul bertauhid di dalam diri, baru menuju pada makrifah hikmah. Pedas. Andin sebut tekena Allah, andin pedas. Ndeq naran doang dah. Lamun naran doang napi dalil? Man abdal asma dunal makna fahuwa kafirun. Barang siapa yang menyembah namanya saja tidak dengan makna, kafir. Berembe entan memakni leq dalam diri, tahu hidup itu. Oh, ini. Paham jari? Nah. Ndeq saq ndaraq oleh-oleh, ndeq paham jari ndaraq kene taq belu-belu. Demi kena Allah, ada taun wujudnya Allah di dalam diri kita yang bersifat nafsiah itu, itulah hidup ini. Bukan maha hidup laguq, masih tingkatan dah. Laguq ini saya gambarkan, adeq pelungguh sami ndeq, adeq paham makna tatkala kita menyebut Allah. Nah niki, paham jari? Demi kena Allah? Paham dengan saya paham. Ndeq paham jaq itam meni kejelasan dah. Terus saq kedue pertanyaan leq dalam kubur niki, wa man nabiyuka? Sai nabi, sai saq mumikuti? Nenten araq jawab lain. Wa Muhammadun nabiyyi. Muhammad nu saq ikuti. Nabi nu ikutan, adeq saq turut, tekene. Sengaq Deside Allah Taala leq dalem Muhammad diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-maujudum binafsih. Allah itu ada dengan sendirinya di dalam wujudnya. Allah Taala araq dengan kesendirian leq dalem diri endah. Nah, ye mpun adeq paham tentang Muhammad, maraq atur saq oneq. Adeq paham maknanya di dalam Muhammad itu adalah hurufnya empat, mim ha mim, mim dal. Paham itu dulu. Adeq saq tetu-tetu jari paham bahwa Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetu-tetu jari arsalnaka illa rahmatalil alamin. Adeq saq tao turut silaq. Dendeq saq ndeq tao turut Nabi niki. Lamun taq ndeq turut ikutan temuq berembe jari. Laguq mudah-mudahan leq Dusun Bangke, Dese Kerembung niki adeq saq ndeq-ndeq berarti dengki, telon ate menang perasaq. Masya Allah, side lalo tejari manusie lamun tedengki, telon ate menang perasaq. No, ye saq tetutup tetejihad. Ye saq tetutup ate, tetutup pikir, tetutup angen. Ye aran zulmah Deside Allah Subhanahu wa Taala. Zulmah berarti tetutup. Ndeq tebeng terang benderang leq dalem diri niniq mamiq sanak bije. Adeq saq tetu mauq dalem nur, ye mpun tekelumbung awak niki kadu cahye Nur Muhammad. Kadu setiap saat niniq mamiq sanak bije. Dendeq saq ndeq ngadu. Baruq solah kelambi-kelambi aran. Coba kita pakai secara hakikatnya, lebih indah dan mantap. Adeq saq kadu, misal pelungguh sami, niniq mamiq sanak saq sampun haji, munggahin haji niki, adeq saq araq maknen sorban niki. Mana sorban? Siraman. Adeq saq siram siq kadu cahye nur. Subhanallah. Nah, niki. Nah, niki pertanyaan di dalam kubur yang kedua. Terus pertanyaan yang ketiga, "Wa ma dinuka?" "Wal Islamu dini." Ape jari agame? Agame Islam. Mbe agame niki adeqm taon awak secara hakikatnya. Secara hakikatnya, adeq taon nyawe dait awak mbe taon besopoq. No, ye mauq keleq guru kelaiq saq aran agama Islam no, ye ampun bani mati-matian taroqan saq aran awak roh nyawe niki jaga. Berembe ntan jaga? Nenten araq lain beramalan soleh. Kuncinya jangan disentuh dosa, jangan menyentuh dosa. Agame no awak, Islam no nyawe. Besopoq awak dait nyawe, jari agame Islam milik diri. Mu iye site alur adeq mbih tiga taoq silaq. Itu secara tasawufnya, bukan secara syariat tiang ngomong niki. Adeq paham. Napi unin pesopoq roh nyawe, lemaq lain kali nggih. Mun saq pesopoq nu jaq. Pokok dait juluq saq agame Islam bejuluq silaq. Nah, niki pertanyaan di dalam kubur niki. "Wa ma kiblatuka?" "Wal Ka'batu kiblati." Mbe jari Ka'bah? Mbe jari andang? Tu bale neneq adalah Ka'bah. Baitullah, rumahnya Allah. Laguq sampun munggahin haji, lalo mboyaq ndeq naraq tu. Laguq anu araq. Napi sim semeninan? Ka'bah batu tepiaq siq Nabi Ibrahim. Saq terenovasi zaman Siti Aisyah dulu. Nah, niki. Ye ampun, "Al-Ka'batu mir'atul muslimina wal muslimat." Ka'bah itu adalah cermin. Bali, adeq saq mbe andang, adeq tandang diri, ndeq tandang ngetuh. Ye ampun, kiblat jasad, kiblat ate, kiblat nyawe, kiblat sir. Itu tiga, empat macam kiblat leq dalem diri tiang pelungguh sami niki. Ye ampun, kiblat sir nu, ye taoq saq sejati Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane niki. Ye mut lalo saksiang. Ye ampun kene tawaf, "Labbaik Allahumma labbaik" niki. Ini perjalanan tiang pelungguh sami niki. Sampai di alam kubur itu pertanyaannya. Mbe Ka'bah, mbe andang? Tu Baitullah, laguq batu semboye, ndeq neneq. Batu siq meserminang, ndeq muah jari cermin meno. Ade tetu bercermin di sana. Siapa tiang pelungguh sami niki? Sai diriq tiang pelungguh sami niki? Nah, ini dalil niki. Iye ampun perlu searah. Ndeq nafsir doang, takwil. Ade saq paham tentang diriq tiang pelungguh sami niki. Nah, niki niniq mamiq sanak bije. Pertanyaan leq dalem kubur niki, masya Allah. Ane mun ndeq tapaham nani kiblat jasad, kiblat ati, kiblat nyawe, kiblat sir. Sang tegitik di dalem kubur lemaq. Ane ndeq beda silaq lagu lemaq bukti angkat menu. Paham ndak paham masalah itu. Bodoh tidak berguru batal Islam itu sekarang. Pahami betul itu. Karena ilmunya Allah itu sangat luas. Tidak hanya setetes. Tiang pelungguh hanya qalila, sedikit diberikan oleh Allah. Terus pertanyaan saq lanjut, "Wa ma imamuka?" "Wal Qur'anu imami." Al-Qur'an no adalah imam. Sai jari imam baruq leq masjid ni? Sebut aran. Laguq ndeq beseliwah kire-kire niki. Sai jari imam? "Wal Qur'anu imami." Laguq siq sebut. Miq Dani jari imam baruq tu isin. Anin. Mbe taoq persamaan, mbe perbedaan jari nilai dalem diri te niki. Ampure niki. Ade paham tentang "Wa ma imamuka?" "Wal Qur'anu imami." Karena Al-Qur'an ini ada istilah Al-Qur'anul Karim, Al-Qur'anul Azim, Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an saq tebace niki, iye saq temazhaban saq 6666 ayat. Lamun Al-Qur'anul Karim, leq dalem diriq tiang pelungguh sami niki. Lamun Al-Qur'anul Azim niki, alam niki. Iye ampun jari imam. Silaq. Nu ye kene nah. Masya Allah, Rabbi ya Karim. Mudah-mudahan saq paham. Yang pun sebetaran. Sai jari imam baruq leq Al Ustadz Muhammad Aminuddin Kiha. Berarti siq sebut itulah Al-Qur'anul Kadim. Al-Qur'an kalam kadim niki silaq. Huruf daripada Al-Qur'an dari alif sampai ya ada di dalam diri tiang pelungguh sami niki. Coba baca surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, maraq atur sawiq leq takziah, ahad. Mana buktinya ahad? Tiang pelungguh sami niki hidupnya sama, namun di mana bedanya kan menu? Lain-lain taoq tirup. Wujudnya Allah itu adalah satu. Iye ampun taq saling sakiti silaq. Lamun sumpaq dengan berarti sumpaq neneq. Unin sopoq ulama nu. Yang sakiti dengan masih memsakiti Deside Allah Taala. Sengaq Deside Allah Taala sin saya. Misal, araq sopoq dengan meni. Wah kelengi. Neneq saq piaq ndeq no kene lengi. Pelungguh sami, tiang pelungguh sami doang wade dengan kene lengi. Wah dengah neneq buade. Eam sembah, eam mendeq kedoaq. No neneq. Laguq tiang pelungguh sami salaku pepiaqan niki, saq tepiaq niki, saq macem-macem laloq silaq. Terus saq selanjut, "Wa ma ikhwanuka?" "Wal muslimina wal muslimat." Nah, ikhwan niki saq paling sulit. Paling sulit. Dimin tanuq saling kemiq, dimin tanuq saling gibah. Aing jaq besemeton tu ni, laguq la ilaha illallah. Dimin taluq dalat ande ni jaq ndeq sempat taq lalu ni tu. Masya Allah. Ndeq kenal, ndeq toh berapet, ndeq. Masya Allah. Coba endang-endang, "Wal muslimina wal muslimat," na ikhwan. Nah niki. Ndeq tuah bae endang entan besemeton. Napi lagi saq mangkin jaman-jaman ribet saq mangkin niki. Tanaq sejengkal masih siq saling, wah, gamaq inaq. Maraq taq tao jauq. Subhanallah. Masya Allah. Eling-eling, niniq mamiq sanak bije. Umur tapi lagi wah 60 taun ojok atas ya gamaq inaq, inaq gamaq wah. Muq berembe entan taq sampi tu lamun taq ndeq tao wal muslimina wal muslimat. Sai-sai petoang qati'ur rahim, petoang saq aran silaturahmi. Ini segubuk nu sekeq dengan petoq silaturahmi, segubuk-gubuk ndeq terima side-side Allah Taala. Nu. Terus napi unin dimin bestap napsi-napsi wah kedua dayen. Araq kena menu. Ndeq nini seberembe kehebat namun daraq kancem ndeq nini selesai masalah. Ane tao piaq kurung batang mesaq-mesaq. Ndeq tao. Nah, inilah orang-orang yang petoang silaturahmi, qati'ur rahimnya salah di hadapan. Berarti dia tidak memakai wal muslimina wal muslimat, na ikhwan. Nah, niki. Mudah-mudahan ni Ida Buhari ni ade saq bau bae, Ibunda Buhari niki ade saq bau bae lolos ileq dalem kubur. Aden sampai kepada padang mahsyar. Mana padang? Adalah tempat mahsyar yang dijadikan rupa oleh Allah. Itu yang disebut padang mahsyar. Mbe taoq tejariang ruen ti side-side Allah Taala malik? Tu leq padang mahsyar. Nanu selapuq nabi len tinding tulung silaq. Ileq Nabi Adam sampai Muhammad. Lamun mah kenal ileq mangkin bilang amaq ndeq tu. Silaq. Ndeq maq besampan si embek meraq lamun mah kenal. Ileq Adam sampai kepada Muhammad. Coba bace Petihe pacu-pacu, laguq aden tu andang, tu diriq mandang bace Petihe, ndeq nembih jegandang pelungguh sami. Tu akan tertera Nabi yang 25 di dalam Al-Fatihah itu nanti. Insya Allah, muq tu andang kembeq bace Petihe sekena Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang pun base ulama Lombok, Petihe ke tiang di pelungguh lain base ndaeq. Yang pun lueq ngeremon. Napi base dalem doa awak lillahi ateng ke base. Lueq dengan pelai ndintun kene. Saya ingat itu tahun 98, 97, 96, 95, 96 beliau mulai buka itu. Lain Petihe ke tiang di pelungguh base. Pelungguh Petihe bacaan tiang jandi isin. Nu ulama kene menu. Wali Allah. Nah, coba dimit bace Petihe, muq ngandang ojok diriq dejong semai idap. Iye aran di sana Allah meletakkan padang mahsyar itu di dalam diri tiang pelungguh sami niki. Nah, cari dia dari alhamdulillah sampai kepada amin. Karena amin ini adalah rahasianya Allah. Alifnya adalah wujud Allah, mimnya adalah Muhammad, ya-nya adalah tete siratal mustaqim, nunnya adalah surga. Nah, setelah menemukan Allah pada Muhammad, setelah menemukan Muhammad, berjalan kita di titian siratal mustaqim menuju pada surganya Allah. Laguq ndeq tengkah surga niniq mamiq sanak bije. Wa ana rabbikal muntaha, tempat paling tinggi adalah bertemu dengan Allah, liqo dengan Allah. Bukan di surga terakhir pekelampan pelungguh sami. Tidak ada lain adalah Allah tempat tujuan hidup ini.